Уӕ изӕр хорз ӕрӕмбӕлдтӕм. Эфиры программӕ «Изӕры рад» ӕмӕ ацы бон ахсджиаг хабӕрттыл цы банымадтам, уыдоны тыххӕй мын радзурдзыстӕм радыгай. Хъӕддаг хуыты нымӕц фӕкъаддӕр ӕмӕ фӕфылдӕр кӕнын ма бауадзын. Сырдты бӕрцмӕ цӕмӕн кӕсынц? Скъолаты библиотекӕты куыстӕн сӕ пайда фылдӕр у ӕви сӕ хӕрдзтӕ фылдӕр сты? Кафты ансамбль «Ӕртхурон» сарӕзта регионалон онлайн-фестиваль. Ӕппӕт уыдӕттыл дзурдзыстӕм нӕ программӕйы. Цӕгат Ирыстоны бахъуыди хъуыддаг хуыты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Фарон сӕ ныццагътой республикӕйы хуыты африкӕйаг емынӕ рапарахат кӕнын ма бауадзыны тыххӕй. Йе ахӕм хъусынгӕнинаг 2010 азы фехъусын кодтой Цӕгат Ирыстоны цуанӕтты хӕдзарады кусджытӕ. Уӕдӕй дзӕвгар азы рацыд, фӕлӕ ныр та ӕрдзхъахъхъӕныны министрадӕй райхъуысти, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы райдыдтой хъӕддаг хуыты нымӕц фӕкъаддӕр кӕныны мадзӕлттӕ. Цӕимӕ баст у уыимӕ хъӕддаг сырдтыл, стӕй ӕмткӕй ӕрдзыл куыд зыны адӕймаджы архайд, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм ӕрдзхъахъхъӕныны министрады цуанӕтты хӕдзарады архайдмӕ цӕстдарӕг хайады сӕргълӕууӕг Битарты Артуримӕ. Артур, дӕ изӕр хорз. Изӕртӕ хорз. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, уыцы мадзал цӕмӕ бахъуыди? Иу афӕдз сӕ фӕархайӕм, цӕмӕй фӕфылдӕр уой, мауыл фӕкусӕм. Иннӕ аз та мӕнӕ ныр куыд расидтысты, афтӕмӕй хъӕуы хъӕддаг хуыты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Цӕмӕ афтӕ? Ну, уыцы уынаффӕ рахаста Уырысы хицауад, правительство кӕй хонынц, уыдон. Уырысы ӕрдзхъахъхъӕнӕн министрад хӕс сӕвӕрдта, цӕмӕй сын сӕ нымӕц фӕкъаддӕр кӕнӕм. Ну, уый фыццагдӕр у, цӕмӕй мӕнӕ африканский чума кӕй хонынц, хуыты низ, уый цӕмӕй ма фӕзына, уый тыххӕй. Уыцы низ куы фӕзына, уӕд цы регионты фӕзындзӕнис Уӕрӕсе мидӕг, уыцы регионтӕй фыццагдӕр фӕсарӕнмӕ хуыйдзидза нал ауадздзысты, нал аласдзысты. Уый иу хабар, иннӕмӕй хӕдзарон хуытӕ чи дарынц, хӕдзӕртты адӕм фос чи дарынц, уыдонӕн сӕ уд иуылдӕр хъӕудзӕнис ныццӕгъдын ӕмӕ сын сӕ хӕс бафидын хъӕудзӕн хцайӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй архайынц, цӕмӕй уыцы низ фӕкъаддӕр уа, уый тыххӕй сын сӕ нымӕц хуытӕн, дам, хъӕуы фӕкъаддӕр кӕнын. Ӕмӕ архайӕм, кусӕм уыцы хабарыл, цӕмӕй фӕкъаддӕр уа. Гыццыл нын зын у ныр ам Ирыстоны нырма сыфтӕр, хъӕды сыфтӕр ис, зынгӕ нӕма кӕны. Быдырты та надхур нӕма бафснайдтой ӕмӕ хъӕддаг в основном надхор сты. Фӕлӕ уӕддӕр архайӕм, йӕ тӕккӕ сыфтӕр куы ркӕла ӕмӕ надхор куы бафснайой, уӕд нын фенцондӕр уыдзӕнис. Уыцы хабарыл бакусын. Мах паддзахадыл чи кусы, уыцы адӕм стӕм ӕмӕ нын хицауад цы дзурынц, хъуамӕ уыцы хицауад нын цы хӕс вӕрынц, уыцы хӕс хъуамӕ хӕст кӕнӕм ӕмӕ хъуамӕ бакусӕм уыцы хабарыл. Артур, ну йӕ бамбӕрстон, надхор ӕфснайд нӕма фесты ӕмӕ сырдтӕ уырдӕм цӕуынц, фӕлӕ сыфтӕр та цӕмӕй хъыгдары? Хъӕды цуан хъӕддахуыйыл куы фӕцуан кӕнынц, уӕд къордӕй фӕцуан кӕнынц. Ӕмӕ цӕмӕй фыдбылыз ма рхӕссӕм цуанӕтты ӕмӕ кӕрӕдзи уынӕм хъӕды мидӕг, уым топп ӕхсынц. Ӕмӕ къалиуӕй йӕ бон у мӕ нӕмыгӕй иннӕрдӕм дӕр атӕха ӕмӕ адӕймагыл дӕр сӕмбӕла. Ӕмӕ уый тыххӕй, цӕмӕй цуанӕттӕ кӕрӕдзи хъӕды уыной, йе ркӕд хохы чи цуан кӕны дзӕбидырыл, уыдон вӕййынц дыууӕ-ӕртӕ адӕймагы. Хъӕддагхолтӕ чи цуан кӕнынц, уыдон та вӕййынц ссӕдзӕй дӕр вӕййынц, фондзмӕ ссӕдзӕй дӕр вӕййынц ӕмӕ фылдӕрӕй дӕр вӕййынц. Уый тыххӕй ӕрмӕ цуанӕттӕ къордӕй хъӕды куы вӕййынц, уӕд кӕрӕдзи нӕ уынынц. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цӕмӕй сӕфтӕр кӕла ӕмӕ уӕд ӕнцондӕр уыдзӕнис, сӕ къорд сын цӕмӕй фӕкъаддӕр кӕнӕм, уый тыххӕй. Бамбӕрстон. Стӕй ма дӕ уӕд афӕрсон, иугӕр африкӕйаг хуыты емынӕйы тӕрсӕм ӕмӕ уый не руадзыныл архайӕм, уӕд Уӕрӕсейы ахӕм цаутӕ рцыди, ӕмӕ мӕнӕ уыцы низ парахат кӕны? Мӕнӕ ацы аз. Уӕрӕсе ӕрцыдис кӕмдӕрты, фӕлӕ йӕ нӕ хъӕр кӕнынц. Мах ӕй нӕ зонӕм, кӕцы ран ӕрцыдис, уый. Ирыстоны нӕй, уый. Точно у. Сыхаг республикӕты та? Сыхаг республикӕты тыххӕй дӕр дын ницы зӕгъдзынӕн. Мах алымӕй дӕр марӕм хъӕддаг хуы ӕмӕ йӕ Ставропольмӕ рвитӕм. Под материал на анализ, на африканскую чуму, под материал на анализ, кӕй хонынц, ой. Мы бӕрӕг кӕнӕм, мӕнӕм, ма махмӕ нӕма ис. Хуссар Ирыстоны дзырдтой, уыдис ацы аз уыцы низ, фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны нӕ фӕзындис. Зӕгъӕм, рӕстӕмбис нымадӕй нӕ Ирыстоны хъуамӕ цал сӕры уа хъӕддаг хуытӕй, цӕмӕй дзы ӕдас уой иууылдӕр адӕм дӕр, гӕнӕнимӕ ӕрдзы иннӕ цӕрӕгойтӕ дӕр? Цавӕрдӕр домӕнтӕ дзы нӕ вӕййы? Ну, зӕгъӕм афтӕ, Уырысы хицауад нын куыд дзурынц, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ уа 1000 гектары мидӕг 0,25% кӕй хонынц, уый уайы махӕн, значит, 4000 гектары мидӕг хъуамӕ уа иу хъӕддаг хуы. Афтӕ нӕ угодитӕ куы анымайӕм, куы ахатт кӕнӕм, уӕд нӕм ис 450 тысяч гектар кӕй хонынц, уый. Уыцы цыппар хатт куы ахатт кӕнӕм, уӕд уайы где-то 100 112. Ну, афтӕ уайы, цӕмӕй нӕм бӕрцӕй уа 112 хъӕддаг хуыйы. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый ӕргӕццӕ раст нӕу. Ӕмӕ сымах нымадмӕ гӕсгӕ та цас сты? Ну, хъӕддаг хуытӕ фӕнымайӕм мах ӕрмӕстдӕр зымӕгон мит бирӕ куы вӕййы, еуӕд. Фӕлӕ Цӕмӕй сын сӕ фӕдтӕй сӕ фӕбӕрӕг кӕнут, уӕд фӕдмӕ гӕсгӕ сӕ нымайӕм, Йе ркӕд уырысы мит фыццаг мит куы рауарын байдайа, уӕд нал стайы уалдзӕгмӕ. Уӕд махмӕ та хӕхтыл цӕрӕм, хӕххон бынӕтты ныстӕм хуссӕрттыл мит нӕ лӕууы. Цӕгаты дӕр мит фаг нӕ вӕййын байдайы, ӕмӕ нын зын вӕййы уыдон нымайын. Иуӕй-иу хатт нын мит дӕр нӕ вӕййы ӕмӕ сӕ нӕ бон банымайын дӕр нӕ бавӕййы. Фӕлӕ цы фарон банымадтам, фарон нын ӕрцыдысты 270 хуыйы. Йе уыцы 270 хуыйы уалдзӕг хъыбылтӕ радтой ӕмӕ сӕ нымӕц уыдзӕнис ну, бирӕ фылдӕр. Йӕ ацы аз дӕр та архайӕм, цӕмӕй сӕ нымӕц мӕн уӕддӕр рацыдис 1000 гектары мидӕг 0,5% кӕй хонынц, уый мӕн ӕфхӕрынц, цӕмӕй ноджы фӕкъаддӕр кӕнӕм 0,25. Эрей кӕд раст банымадтон, уӕд нымаймӕ бынтон рӕвдз нӕ дӕн, фӕлӕ уӕд афтӕ уайы, ӕмӕ уӕ иу 190 хуыйы амарын хъӕуы. О, фылдӕр. Фылдӕр ма Фылдӕр, уымӕн ӕмӕ сын сӕ нымӕц ерын мах нӕма зонӕм. Уалдзӕг цы хъыбыл радтой, цы хъыбылты радтой, уый сӕ нымӕцы мах нӕма зонӕм. Нымайгӕ сӕ бакӕндзыстӕм ӕрмӕстдӕр зымӕгон. Ӕндӕр хуызы сӕ не банымайӕн. Ӕмӕ сезон куы фӕуа, цуан кӕнын сезон, рӕстӕг куы фӕуа, уӕд уӕд сӕ нымайдзыстӕм, уӕд ӕй зондзыстӕм, цас нӕм ис, уый. Кӕс-ма, Артур, мӕнӕ программӕ уымӕй райдыдта, ӕмӕ 2010 азы, зӕгъӕм, министрад афтӕ дзырдта, фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы хуыты нымӕц, нӕ? Ӕмӕ ныр та сӕ къаддӕр кӕнӕм. Фӕлӕ фылдӕр фӕфылдӕр сӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ, куы расидтысты, уӕд, зӕгъӕм, уырыссагау популяци кӕй хонынц, нӕ, цӕмӕй уыцы хуыты мыггаг йӕ домӕнмӕ ма цас ӕмбӕлы, уыцы бӕрцмӕ схиза, уымӕн цас рӕстӕг рацӕуы? Иу афӕдз, дыууӕ, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, уыйбӕрц нымӕцмӕ схизой, уый тыххӕй? Цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, уыйбӕрц куыд ӕмбӕлы, уый ӕрмӕстдӕр нӕ хицауад определят кӕны, Уырысы паддзахад. Ӕмӕ уыдон куыд зӕгъой, хъуамӕ афтӕ уа. Цуанӕттӕм гӕсгӕ мӕхи мӕ гӕсгӕ хъӕды хъӕддаг цас фылдӕр уа, уыйас у хуыздӕр, уымӕн ӕмӕ нӕм ис республикӕйы 27 000 цуаноны. Гӕххӕтты чи райста, охотничий билет кӕй хонӕм, ахӕм адӕм нӕм ис 27 000 адӕймагы. Ӕр уыдонӕн се ртыккаг хай кӕд цуанӕттӕ сты, уӕддӕр Ирыстоны Ирыстон гыццыл у, мӕнӕн охот угодиты дӕр гыццыл ис. Цуан кӕнӕн бар нын кӕм ис, ахӕм зӕххытӕ нӕм гыццыл ис. Ӕмӕ ирон адӕймагӕн та, ӕвӕццӕгӕн, йӕ туг ис ӕхсӕнгарз, хӕцӕнгарз, цӕмӕй сӕ пайда кӕной ӕмӕ хъӕдмӕ цӕуой ӕмӕ хъӕды хъӕддаг хуы куы нӕ уа, уӕд иннӕ сӕрдтӕ къаддӕр кӕнынц. Куыд кӕнынц? Иннӕ сӕрдтӕ къаддӕр кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ Уӕддӕр Ирыстоны дӕр ма ӕнӕхъӕн Уырысы дӕр, иннӕ регионты дӕр ис цуанӕттӕ, кӕдон уарзынц ӕнӕпълан цуан, ӕнӕ гӕххӕттӕй, ӕнӕ разрешение. Ма сӕ се ппӕты дӕр нӕ бон нӕу бауромын. Архайӕм уыцы хабарыл дӕр, фӕлӕ хъӕды хъӕддахо куы нӕ уа, дины сӕрты дӕр марынц. Фӕлӕ бирӕ цуанон афтӕ у. Хъӕды хъӕддахо куы уа, уӕд ӕй фылдӕр фӕнды хъӕддахойыл цуан кӕнын, чем, например, сагыл кӕнӕ сӕгуыттыл. Ну, уӕддӕр та уый иуылдӕр зонӕм, рӕсугъд сӕрдтӕ сты. Ома фӕлтау хуыйы амарынт, саджы амарыны бӕсты бамбӕрст. Ну, уымӕн ӕмӕ хуытӕ дӕр сӕ нымӕц тагъд фылдӕр кӕны. Фондзӕй дӕсмӕ алы аз дӕр, алы уалдзӕг дӕр хъыбылтӕ дӕттынц. Артур, мах нӕ республикӕйы цӕрджыты бафарстам, ахӕм фарст сын радтам. Ӕрдзӕн стырдӕр пайда чи хӕссы, хъӕддаг хуы, бирӕгъ ӕви арс, уыдон арӕхдӕр ӕмбӕлынц нӕ хъӕдты. Цымӕ нын цы дзуапп радтой, уымӕ байхъусӕм, и фӕстӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Табуафси. Цӕттӕ кӕнӕм нӕ видеоӕрмӕг, тӕккӕм нӕ зӕгъдзысты. Тӕккӕ нӕ режиссертӕ зӕгъдзысты видеоӕрмӕг цӕттӕ куы уӕд. Зӕгъ-ма, цалынмӕ видеорӕвдз кӕн, уӕдмӕ. Артур, дӕуӕн та сырдтӕй дӕхи зӕрдӕмӕ фылдӕр кӕцы цӕуы? Мӕхи зӕрдӕмӕ? Зын зӕгъӕн у. Иууылдӕр сты дзӕбӕх, иууылдӕр сты рӕсугъд. Алчидӕр дзы ис йӕхи бынаты. Фӕлӕ мӕ гӕсгӕ уӕддӕр сагӕй рӕсугъддӕр сӕрдты иу дӕр нӕу. Ӕмӕ дзы уӕд мӕнӕ мах цы ӕрфарст бацӕттӕ кодтам, стырдӕр пайда чи хӕссы, хъӕддаг хуы, бирӕгъ ӕви арс, дӕумӕ гӕсгӕ та чи ӕрдзӕн фылдӕр пайда чи хӕссы? Ӕрдзӕн фылдӕр пайда чи хӕссы? Ну, ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, бирӕгъӕн тугдзых у, фӕлӕ йӕ нымӕц бирӕ куы нӕ уа, уӕд пайда хӕссы бирӕгъ. Уымӕн ӕмӕ хӕры рынчын сырдты. Ӕнӕниз чи у, уыдон та ирвӕзынц. Ӕмӕ сыл низ нӕ тых кӕны, уӕд къаддӕр сыл тых кӕны низ. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ уыдон дӕр бирӕ куы вӕййынц, уӕд тынг знаггад хӕссынц. Ма ууыл дӕр архайӕм, уыдон дӕр, уыдон дӕр сӕ нымӕц къаддӕр кӕнӕм азӕй-азмӕ, уыдон дӕр ис цуанӕтты, кӕд уон ӕрмӕстдӕр бирӕгътыл цуан кӕнынц. Хорз, Артур, бацӕттӕ кодтой видеормӕ равдисынмӕ цӕттӕ у? Та вообще. Арсӕн йӕхи предназначени, бирӕгъӕн йӕхи, уый тыххӕй ӕмӕ бирӕгъӕн дӕр йӕхи хай куы нӕ цӕуа, уӕд сырд фылдӕр дӕр кӕны. Мӕ знаггад фылдӕр дӕр хӕссы. Мӕ дыууӕрдӕм дӕр иухуызон аразы ӕрдз йӕхимӕ гӕсгӕ. Хуыз, хуыз кӕм кӕм кӕны, уым дӕр урон дӕр цӕуы, ахӕм хабар. Азаган бирӕ. Цӕмӕ гӕсгӕ? Санитар природы бирӕ. А так хищник бирӕ. Вот ой такая ӕндӕр Ну, раззӕгъгӕ мӕн ӕвӕццӕгӕн кабан. Хъӕддагху. О. Цӕмӕ гӕсгӕ? Во-первых, йӕхӕдӕг кормовоед у. Стӕй ӕрдзӕн дӕр ӕххуыс кӕн мӕнӕ почвӕтеттӕн. Кӕд бирӕгъ? Цӕмӕ гӕсгӕ? Уымӕ хъӕддагхы халы бӕлӕсты ма арс дӕр уыд афтӕ, фӕлӕ бирӕгъ та бирӕгъ ницы хъӕуы, уый йӕхицӕн разбас кӕны никӕй хъыгдары. Ӕвӕццӕгӕн бирӕгъ. Ӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ? Ӕвӕццӕгӕн рынчын чи у сырдтӕй, уыдоны бахӕры. Тыхджындӕр чи уыдоны нӕ баййафы. Мӕ афтӕмӕй, куыд фӕзӕгъынц, естественный отбор цӕуы природӕй мидӕг. Бирӕгъ, мӕмӕ гӕсгӕ бирӕгъ. Кӕцы хӕссы уыдонӕй? Ӕрдзӕн ис пайда хӕссы цивилдӕр уыдон. Мӕмӕ гӕсгӕ бирӕгъ. Цӕмӕ гӕсгӕ? Сӕмӕ сӕм рынчынты хӕры. Арсӕн йӕ суг хос у. Хуы амарынц ын, аргӕвдынц, йӕхи дзайын бахӕрынц. Ма бирӕгъӕн та Бирӕгъы марын хъӕуы ницы пайда у. Ӕвӕццӕгӕн иууылдӕр. Афтӕ мӕ бон зӕгъын нӕу, мӕнӕ арс афтиддӕр кӕнод бирӕгъ афтӕ нӕу раст. Алчидӕр сӕ йӕхимӕ гӕсгӕ кӕм пайда у, фӕлӕ мӕ бӕстондӕр пайда сӕ чи уымӕн дын цы зӕгъон. Арс дӕр йӕхицӕн пайда у, бирӕгъ дӕр йӕхицӕн пайда у. Ӕмӕ хъӕддаг хуытӕ. Хъӕддаг хуыйы уӕддӕр марынц ме хӕрынц. Бирӕгъы жижайы нӕ хӕрынц. Арсы жижайы дӕр хӕрынц адӕм. Адӕм. Артур, фехъуыстам нӕ фӕстаг дзуапп, ӕвӕццӕгӕн, хорз стъӕлф уыди, уымӕн ӕмӕ ӕрдзы дӕхи загъдау ахӕм сырдӕй ма пайда чи нӕ хӕссы. Се ппӕт дӕр стыр пайда хӕссынц, фӕлӕ та бирӕгъмӕ раздӕхӕм, уымӕн йӕ функцитӕ цыма фылдӕр сты, афтӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Артур, гӕнӕн и ӕмӕ мӕнӕ ацы мадзалы райдайын дӕумӕ цавӕрдӕр ныхас и нӕ республикӕйы цӕрджытӕм? Дӕ бон цавӕрдӕр ныстуан дӕм и нӕ республикӕйы цӕрджытӕн цыдӕр фехъусын кӕнинаг дӕм и, дӕ хорзӕхӕй уыцы? Ис нӕм нӕ передача нын раст бамбарӕд, афтӕ ма банхъӕлӕт Ирыстоны цуанӕтты, что бар радтам, цӕмӕй хъӕддахуыт иуылдӕр ныццӕгъдӕм, уыцы бар ничи радта, ӕнӕпълан цуануат дӕр нӕ бауадздзыстӕм. Ӕрмӕстдӕр гӕххӕтт кӕмӕ ис, бар гӕххӕттыл фыст кӕмӕн ис, уыдон ахӕм цуантӕ бауадздзыстӕм. Мӕнӕ раст бамбарат нӕ передачӕйы цуанӕтты. Хорз бамбӕрстам. Стыр бузныг, абон нӕм студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Нӕ ныхас уыдзӕни бынтон ӕндӕр. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ ӕмӕ абон ӕппӕт дунейы дӕр бӕрӕг кӕнынц скъолаты библиотекӕты бон. Уымӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы скъолаты библиотекӕтӕ нымад сты зӕронд ӕмӕ йӕ рӕстӕг кӕронмӕ кӕмӕн фӕхӕццӕ кӕна, ахӕм ӕнӕпайда бынӕттыл. Скъоладзауты домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц, ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты бирӕтӕ. Уыциу рӕстӕг та Европӕйы скъолаты библиотекӕтӕй рагӕй сарӕзтой сӕрмагонд медиацентртӕ, ома дзы сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц ӕмӕ зонынц нымӕцон технологиты фӕрцы архайын, кусын ӕмӕ ног зонындзинӕдтӕ исӕм. Зӕгъӕм, Австрийы библиотекӕтӕ сты информацион центртӕ, ӕмӕ дзы хъӕугӕ хъусынгӕнинӕгтӕ райсынц канд скъоладзаутӕ нӕ, фӕлӕ ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Америкӕйы медиацентрты куыст цӕуы ахуыргӕнджытимӕ ӕмӕ скъоладзаутимӕ иумӕ, ӕмӕ дзы куыст афтӕ арӕзт у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ахуыр кӕной хибарӕй хъӕугӕ ӕрмӕг ссарыныл. Уӕдӕ Японийы библиотекӕтӕ архайынц сывӕллӕттӕм чингуытӕ кӕсынмӕ уарзондзинад гуырын кӕныныл. Библиотекӕйы кусджытӕ хуыйнынц библиотекарь хъомылгӕнӕг у Японийы, ӕмӕ уыцы хъомылгӕнӕг фӕстаг рӕстӕг ахуырадон-хъомыладон куысты сси сӕйраг адӕймаг. Уӕдӕ куыд ӕвӕрд у библиотекӕты куыст Ирыстоны скъолаты та, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм Алагиры дыккӕгӕм скъолайы библиотекӕйы сӕргълӕууӕг Белкаты Светланӕимӕ ӕмӕ Цӕлыччы скъолайы ахуыргӕнӕг ӕмӕ библиотекӕйы кусӕг Годжиаты Ритӕимӕ. Ой, зӕрхорз! Зӕгъут-ма, ӕз куыд хъуыды кӕнын, скъолайы библиотекӕтӕ афтӕмӕй библиотекӕмӕ бацу ӕмӕ дзы бады библиотекӕйы кусӕг, тӕрхӕджытӕ, кӕрӕдзийы фарсмӕ чиныджы тӕрхӕджытӕ, библиотекӕйы кусӕг бацӕуы чиныг райсы, ныффыссы йӕ, фӕстӕмӕ йӕ бавӕры, ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма библиотекӕйы кусӕджы куыст иуыл фӕвӕййы. Мӕ дзы зынӕй цы и, стӕй цыма ӕнкъардгомау куыст у, афтӕ дӕр-иу мӕм касти. Сымах хъуыдымӕ гӕсгӕ та уӕхӕдӕг уыцы куысты архайут, сымахӕй хуыздӕрӕй ничи зоны, библиотекӕйы кусӕджы ахадындзинад абон цавӕр у ӕмӕ цӕгӕйдӕр афтӕ ӕнкъард куыст у цымӕ, дӕ хорзӕхӕй? Ритӕ, дӕуӕй райдайӕм. Хер, ӕз Цӕлыччы скъолайы кусын авдӕмы Авдӕмӕ ссӕдз азы, уыдонӕй 11 аз, фӕстаг 11 азы та кусын библиотекӕйы сӕрлӕууӕгӕй. Ӕмӕ йӕ куы зӕгъон, уӕд библиотекӕйы мӕнӕ куыд загътат, афтӕ ӕнкъард куыст нӕу. Уымӕн ӕмӕ библиотекӕйы кусӕгӕн ис тынг бирӕ Хӕслӕвӕрдтӕ? Хӕслӕвӕрдтӕ, цӕмӕй йӕ куыст рахӕсса сывӕллӕттӕн, цӕмӕй йӕ фыдӕбон кӕна сывӕллӕттимӕ иумӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хер мах скъолайы, зӕгъӕм афтӕ, фыццӕгӕм къласмӕ скъоладзаутӕ куы рбакъахдзӕф кӕнынц, уӕд сӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ӕз ӕрбакӕнын мӕхимӕ ӕмӕ сӕ базонгӕ кӕнын библиотекӕйы цы чингуытӕ ис, цы домӕнтӕ дзы ис уыимӕ. Уымӕй дарддӕр сын равдисын, скӕнын стендтӕ, чингуытӕ. Ӕмӕ сӕ мӕхимӕ афтӕмӕй хонын, цӕмӕй арӕхдӕр мӕнмӕ уайой, уый тыххӕй. Уымӕй фӕстӕмӕ дыккӕгӕм къласы ахуырдзаутӕн та мӕм вӕййы уацмысты, цы уацмыстӕ бакастысты, уыдонӕй викторинӕтӕ скӕнӕм. Уыдон дӕр арӕх кӕнын уыцы викторинӕтӕ. Йе ртыккӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм кълас куы райсӕм, уӕд уыдонимӕ та кӕнӕм проектон куыстытӕ. Зӕгъӕм афтӕ, мӕнӕ гъер апрелы вӕййы чиныгы бӕрӕгбон, чингуыты бӕрӕгбон. Ӕмӕ уыцы чингуыты бӕрӕгбоны проектон куыст куы райдайӕм сывӕллӕттимӕ, уӕд ӕй схондзыстӕм ахӕм проект «Скӕ чиныг дӕхи къухӕй». Ӕмӕ сывӕллӕттӕ тынг сӕрмагондӕй бавналынц уыцы проектмӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ тынг фӕфӕнды сӕ ӕнкъарӕнтӕ уыцы чиныгмӕ рахӕссын, сӕ миддунейы цы вӕййы, уыдон рахӕссын. Ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, Ритӕ, уыцы чингуытӕ куыд цӕмӕй аразын фӕхъӕуы? Къухӕй ома сыфтӕ кӕрӕдзиуыл ахуыйынц ӕви куыд? Ну, сыфтӕ кӕрӕдзиуыл ахуыйынц уый дӕр иу, фӕлӕ ма йӕ уымӕй уӕлдай ма дзы ныффыссынц кӕнӕ дзы скӕнынц нывтӕ, цы уацмыстӕ бакӕсынц, уыцы нывтӕ, цы сӕхӕдӕг цы рхъуыды кӕнынц, ахӕм радзырдтӕ, йе та аргъӕуттӕ. Может дзы чидӕр дӕр скӕны йӕхи ӕмдзӕвгӕ дзы чидӕр дӕр ныффыссы. Мӕ уый фӕстӕ равдисӕм уыдон иууылдӕр ӕвдысты рацӕуынц уыдон. Мӕнӕ афтӕ вӕййынц цӕстуынгӕ ӕрмӕджытӕ, нӕ фенынц ӕй, басгарынц цы вӕййы. Цӕстуынгӕ ӕрмӕг ӕмӕ сывӕллӕттӕ вӕййынц тынг райгӕ, райгонд уыцы проектӕй. Бамбӕрстон. Светлана, дӕ хорзӕхӕй, зӕгъ-ма мын, Алагиры дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ Рита афтӕ зӕгъӕм, мӕ сӕр бакӕнын фыццӕгӕм къласы, дыккӕгӕм къласмӕ афтӕ дарддӕр. Арӕх вӕййы ахӕм цаутӕ, мӕ скъоладзау йӕхӕдӕг ӕрбацыди библиотекӕмӕ ӕмӕ загъта, мӕн хъӕуы уыцы чиныг, мӕ мӕ фӕнды уыцы уацмыс бакӕсын. Проекттӕ ӕмӕ цы кӕнын хъӕуы, уыцы хӕслӕвӕрдтӕм гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ йӕхи фӕндонӕй. Алы улӕфты рӕстӕг дӕр ӕрбацӕуынц ахуырдзаутӕ, уӕлдайдӕр та райдиан. Ома урокты хсӕн цы рӕстӕг вӕййы, уӕд? Стыр улӕфты рӕстӕгтӕй махӕн нӕ скъолайы дӕсгай минуттӕ, иу та нын у 20 минуты. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг ӕрбацӕуынц библиотекӕмӕ. Уӕлдайдӕр та райдиан къласы кълӕсты ахуырдзаутӕ. Уыдон кӕсынмӕ ӕмхицдӕр вӕййынц? О, кӕрӕдзийӕн амонын райдайынц, цавӕр хуыздӕр райсой чиныг амонын, кӕрӕдзийӕн фӕамонынц. Стӕй ну, фылдӕр уарзынц аргъӕуттӕ, радзырдтӕ сырдты тыххӕй, энциклопедитӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уарзынц, куы сын амонай, семӕ куы ныхӕстӕ кӕна. Зӕгъӕм, чиныг куы райсынц, нӕ уарзынц зӕронд цъары чингуытӕ. Кӕсынц фылдӕр, куы райдтон кусын, уӕд бафиппайдтон уыимӕ, исынц рӕсугъд цъаримӕ чингуытӕ. Мӕ хъыгагӕн, уыйбӕрц ӕппӕт чингуытӕ не сты нын ногтӕ, базилӕм сӕм, фӕлӕ уӕддӕр. Ӕмӕ сын уӕд райдайӕм амонын, сцымыдис сӕ кӕнӕм, афтӕмӕй афтӕ, зӕгъгӕ, дзы уыдзӕнис, ӕмӕ дарддӕр цӕуыл фӕуыдзӕн, уый дӕхӕдӕг бакӕсдзынӕ. Мод хъуыды кӕнын райдайынц, мӕ сразы вӕййынц, мӕ райсынц зӕронд чингуытӕ. Тынг ӕхсызгон вӕййы, куы базилынц чингуытӕм, иуӕй-иутӕ сӕ ӕрбахӕссынц цъӕртты дӕр ма, аивадон литературӕ. Стӕй куы рбахӕссынц чингуытӕ фӕстӕмӕ, уӕд сӕ ӕнӕмӕнгӕй бафӕрсӕм, фӕцыди дӕ зӕрдӕмӕ чиныг ӕви нӕ, бӕлвырддӕр дзы цы фӕцыди дӕ зӕрдӕмӕ, ӕмӕ нын сӕ дзурын райдайынц зӕрдиагӕй. Ер сымах зӕгъут чингуытӕ цъӕрттимӕ, ног чингуытӕ, зӕронд чингуытӕ. Чиныгӕй цӕгӕйдӕр уымӕй хуыздӕр ницы. Мӕнӕ ныртӕккӕ цы электрон чингуытӕ, стӕй интернет фӕрцы чингуытӕ кӕсынц, уӕддӕр дзы ӕцӕг чиныгӕн ӕмбал нӕй. Фӕлӕ уӕддӕр ныртӕккӕ рӕстӕг афтӕ домы, ӕмӕ мӕнӕ ӕрдӕбонон нӕ ныхасы райдайын дӕнцӕгтӕ рхастон, зӕгъӕм, Европӕйы библиотекӕтӕ куыд кусынц, уыдон иууылдӕр рацыдысты компьютерон хуызтӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуымӕтӕг чингуытӕ дӕр дзы и, фӕлӕ цыма Ирыстоны библиотекӕты, скъолаты библиотекӕтӕ та Уыцы хъуыддаджы цавӕр уавӕр сты, зӕгъӕм, Цӕлыччы ӕмӕ Алагиры дӕ хорзӕхӕй, Ритӕ? Хер, махӕн не скъола ног скъола у. Дыууӕ размӕ байгом кодтой не скъола. У рӕсугъд, ӕртыккӕй домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт скъола. Ӕмӕ куыдӕй зӕгъӕм, афтӕ библиотекӕ дӕр у ног библиотекӕ, ис дзы бирӕ ног тӕрхӕгтӕ, бирӕ хорз оснащенитӕ, ис дзы интерактивный доска дӕр, техникон фӕрӕзтӕ дӕр дзы ис, фӕлӕ уӕддӕр зӕрдӕ куыд зӕгъы, уыйбӕрц дзы нӕй уӕддӕр хъуаг ӕййафынц, зӕгъдзыстӕм афтӕ. Гъер айдагъ Цӕлыччы скъолайы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн районы библиотекӕтӕ дӕр иууылдӕр хъуаг ӕййафынц компьютертӕй. Ӕргом афтӕ зӕгъдзынӕн. Уыцы фарст, ӕвӕццӕгӕн, сӕвӕрут, кӕмӕ хауынц уыцы хъуыддӕгтӕ, уыдон раз цавӕр зӕрдӕ уын ӕвӕрынц? Ӕмбарӕм ӕй, зӕгъдзысты, ӕвӕццӕгӕн, фӕрӕзтӕ нӕй, зӕгъгӕ, банхъӕлмӕ кӕсут, фӕлӕ Уыдис нӕм компьютертӕ дӕр, фӕлӕ фӕзӕронд сты ӕмӕ алцыдӕр, алцӕмӕн дӕр ис афон. Дзырдӕн зӕгъӕм, у библиотекӕйы цал компьютеры ис ӕмӕ дзы кусгӕ цал компьютеры кӕны? Хер нӕ библиотекӕйы, нӕ библиотекӕйы, Цӕлчы библиотекӕйы ис ӕртӕ компьютеры. Ис нӕм кӕсон, кӕсынон зал ӕмӕ йом ис ӕртӕ компьютеры. Ӕмӕ дзы ӕртӕ дӕр кусынц, фӕлӕ мӕнӕ-мӕнӕ чи... Фӕлтау сыл бадгӕ дӕр ма скӕна? О, ахӕм компьютертӕ. Сымахмӕ дӕр уавӕр афтӕ у? Махмӕ дӕр уавӕр афтӕ у. Ӕмӕ куыд зӕгъыс, афтӕ нӕ скъолайы ис ӕфсадӕй уӕлӕмӕ ахуырдзау. Ма кӕцыдӕртӕ кӕсынц электронон чингуытӕ, чидӕртӕ нӕ цӕуы централон библиотекӕмӕ, фӕлӕ уӕддӕр фылдӕр кӕсынц гӕххӕтты чиныг. Гӕххӕтт сын ӕхсызгондӕр у кӕсын. Тӕккӕ нӕ ныхас иучысыл фӕуромдзыстӕм, ис нӕм ӕрфарст, фӕнды нӕ, цӕмӕй уымӕ дӕр байхъусӕм. Уый фӕстӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ. Нӕ республикӕйы цӕрджыты бафарстам скъолаты библиотекӕты пайда цӕй мидӕг и, цы дзуаппытӕ нын радтой, уымӕ байхъусӕм. Табуафси. Уӕдӕ куыд нӕ хӕссынц? Цӕмӕ гӕсгӕ? Ой, ирон ӕвзаг уӕддӕр рох ма кӕной, нӕ не гъдау зоной. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ. Ма интернетмӕ ркастӕн ӕмӕ кӕй фӕнды, уым ссардзӕн йӕ библиотекӕ. Ну, мӕнӕ мах поколени, конечно, уыдонӕн чиныг дӕ къухы фӕлӕ скъолатӕн нӕ зонын. Гыццыл сывӕллӕттӕ уже интернетыл ахуыр сты. Уӕдӕ не сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мадӕлон ӕвзаг куыдфӕндӕр куы фӕуа, уӕддӕр алы адӕймаг дӕр Ирыстоны йӕ хъуамӕ зона. Интернетӕй нӕ, фӕлӕ чиныг куы бакӕса, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ хуыздӕр уыдзӕн ӕмӕ бирӕ пайдадӕр уыдзӕн. Пайда та куыд нӕ хӕссынц, фӕлӕ чингуыты кӕд ма дзы советский рӕстӕгӕй цы баззади, уыдон ӕртӕккӕйы скъоладзаутӕн Куыд фӕзӕгъынц, сӕ зӕрдӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нал цӕуынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ. Абоны рӕстӕгӕн нӕ зоны, фӕлӕ чиныг фӕрсын ӕвзӕр нӕу. Чиныгӕй бирӕ зонд исы сывӕллон дӕр ма, стыртӕ дӕр. Мӕ хъуамӕ фӕрсай чиныг. Ахӕм чиныг нӕй, кӕцы чиныг дзы нӕ пайда чиныг у. Иууылдӕр дзы кӕмдӕр еди. Фӕлӕ абоны рӕстӕг та ӕвзӕр рӕстӕг у, мӕ дын цы зӕгъон ирон Куыннӕ хӕцын. Сӕмӕ гӕсгӕ мӕ гыццыл сӕрзонд бокӕса уым исты. Бирӕ хӕзӕры нӕ вӕййы бӕрцӕй мӕ бокӕсӕм. Уырдӕм та спокойно босӕуӕн бокӕсӕм. Фыццагӕн хъӕуы уый дӕр. О, хӕссынц. Мӕхӕдӕг дӕр скъолайы кусын. Мӕ зонын, мӕ библиотекӕтӕ куыд кусынц сывӕллӕттимӕ, ахуыргӕнджытимӕ дӕр афтӕ кусынц, дзӕбӕх кусынц. Куыннӕ пайда сты уӕдӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъолайы библиотекӕтӕн тынг стыр тых и. Ӕртӕккӕйы сывӕллӕттӕ бадынц интернеты ӕмӕ уым алыгъуызон нӕ пайда чи ахӕмтӕ дӕр уынынц. Ӕмӕ скъолайы библиотекӕйы та ахӕм хъуыддӕгтӕ нӕй. Уым ис алыгъуызон раздӕры историяйы равдисинӕгтӕ, фыссинӕгтӕ, нӕ стыр зынгӕ поэттӕ уыдонмӕ сӕ хъус ничол дӕр дары ӕртӕккӕ ӕмӕ рох кӕнынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕй дӕр ма нӕ кӕстӕртӕ та тем более. Йӕхӕм ӕрфарст сарӕзтам, байхъуыстат сымах уӕхӕдӕг адӕмы хъуыдытӕм. Хистӕр фӕлтӕр загътой, куыннӕ хъӕуынц библиотекӕты куыст тынг ахсджиаг у, фӕсивӕдӕй минӕвӕрттӕй дӕр кӕйдӕртӕ фарстам, фехъуыстат, йӕхӕдӕг ӕй загъта, пайда сын ӕй, зӕгъгӕ, уыдоны хъуыдытӕ афтӕ у. Цӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, раиртасинаг у, фӕлӕ мӕн ӕндӕр хъуыддагыл аныхас кӕнын фӕндид. Кусӕнгӕрзтӕй, нырыккон кусӕнгӕрзтӕй цух стут, уый бамбӕрстам. Нӕ фаг уым нӕй компьютертӕ дӕр, цавӕрдӕр ног технологийы гӕнӕнтӕ дӕр. Фӕлӕ библиотекӕйы сӕрагдӕр вӕййынц чингуытӕ. Зӕгъут-ма, сымах уӕ библиотекӕйы фонд куыд фӕфылдӕр кӕнут мӕ куыд фӕногдӕр кӕнут, цӕлыккӕй уал райдайын фӕстӕ лагерь? Хер мах библиотекӕйы ахуыргӕнӕ ахуыргон ахуыргӕнгӕн чингуытӕ ис фаг. Фаг. Уымӕн ӕмӕ алы аз дӕр исӕм ногӕй-ногмӕ чингуытӕ, федералон чингуытӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕм цух нӕй. Иунӕг ныййарӕг дӕр нӕ зӕгъдзӕнис, мӕ хъӕбул чиныгхъуаг у, зӕгъгӕ. Фӕлӕ, зӕгъӕм, гъер мӕнӕ аивадон литературӕ, той къорд азты мидӕг нӕй никуы ницы чиныг райстам. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ Уататы Зелимханӕн, парламенты депутатӕн, йӕ уый фарон Рахизфарсы районӕн ӕппӕт скъолатӕн дӕр балӕвар кодта Джусойты Нафийы гуырӕнбонмӕ йӕ многотомник. Ӕмӕ йын ӕз арфӕ кӕнын ӕппӕт Рахизфарсы районы библиотекартӕй. Уымӕй дарддӕр ӕз зӕгъдзынӕн ма афтӕ, вӕййы мӕм акцитӕ, алыхуызон акцитӕ скӕнын. Мӕхер иу акци конкретно радзурон иу акцийыл ӕрӕмбырд кӕнӕм макулатурӕ сывӕллӕттӕ ныййарджытимӕ. Ӕмӕ уыцы макулатурӕйӕ цы ӕхца райсӕм, уыдонӕй ӕлхӕнын сывӕллӕттӕн аргъӕутты чингуытӕ. Уымӕн ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аргъӕутты чингуытӕ дӕр сывӕллӕттӕн нӕй. Рагон чингуытӕ уыдысты, тынг рагон. Ӕз 11 азы кусын, Мӕскуы бацыдтӕн, уӕд дзы нӕ уыдис сывӕллӕттӕн аргъӕутты чингуытӕ. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ та, Светӕ куыд загъта, афтӕ ӕрбатӕхынц райдиан скъола кълӕсты ахуырдзаутӕ ӕмӕ ӕрбатӕхынц ӕмӕ сӕ фӕнды чиныг райсын. Ӕмӕ уымӕй дӕр ма ног чиныг, хуызджын Уымӕй дӕр ма ног чиныг ӕмӕ рӕсугъд чиныг ӕмӕ йын цы ӕвӕрон, уый куы нӕ уа, уӕд ын ӕмӕ уыцы акцитӕм гӕсгӕ мын уыдон сты пайда ӕмӕ дзы Бамбӕрстон, Ритӕ, сымах уӕхӕдӕг ӕмбырд кӕнут макулатурӕ, уӕд Алагиры районы та куыд у? Алагиры дыккӕгӕм скъолайы сымах Бӕлвырддӕр нӕ скъолайы тыххӕй зӕгъдзынӕн. Нӕ скъолайы сӕргълӕууӕг Кочинты Ларисӕ зӕрдиагӕй бакуыста, цӕмӕй нӕ библиотекӕйы алы техникон фӕрӕз дӕр уа, проектор дӕр, компьютер дӕр. Уӕдӕ Дзасохты Александр йӕ цӕрӕнбон бирӕ тынг фӕкасти, балхӕдта нын, балӕвар кодта бирӕ чингуытӕ, тӕрхӕгтӕ чингуытӕн. Нӕ кӕсӕн зал у удӕн ӕнцон бадӕн, бадӕн бынӕттӕ дзы ис. Ӕмӕ фӕлӕ ссары спонсортӕ нӕ директор. Ӕмӕ йӕ афтӕ сабыргай Фӕлӕ дӕр загътай, уыцы фӕлӕ цӕимӕ баст у, Светлана? Фӕлӕ уӕддӕр фаг нӕ кӕнынц. Чингуытӕ? Уӕддӕр зӕрӕдтӕ сты фылдӕр. Ӕмӕ сабыргай сӕ, ӕмӕ нӕ Ритӕ куыд загъта, афтӕ ӕрвылаз скӕнӕм акцитӕ балӕвар чиныг библиотекӕйӕн, стӕй ӕмбырд кӕнӕм ӕнӕхъӕн скъолайы макулатурӕ. Ахуыргӕнджытӕ дӕр ӕххуыс кӕнынц тетрӕдтӕ, зӕронд гӕххӕттӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мӕ зӕгъӕм, уыцы макулатурӕ ӕрӕмбырд кодтат, ӕнӕхъӕн скъолайӕ фембырд кодтат, уыдоны ныхмӕ ӕвӕццӕгӕн, цал цас ӕхца райсут, ӕмӕ дзы цал чиныджы балхӕнут, афтӕ рӕстӕмбис нымадӕй куы райсӕм, уӕд? Куы цас сымбырд кӕнӕм, куы цас, фӕлӕ дзы рауайы, бирӕ чингуытӕ дзы нӕ рауайы, фӕлӕ уӕддӕр райдиан скъолайы ахуырдзаутӕн ӕхсызгон вӕййы ног чиныг тӕрхӕгыл фенын. Йе афтӕ куы зӕгъӕм, ӕмӕ Алагиры дыккӕгӕм скъолайы библиотекӕйы стырдӕр къуылымпыдзинад кӕнӕ та риссаг фарст у, уӕд цы зӕгъис? Нӕ фӕрӕдийдзынӕ, ныппӕлгӕ дӕр нӕ кӕнын, фӕлӕ ӕппӕт Алагиры районы мах скъолайы хуызӕн библиотекӕ нӕй. Уый тыххӕй мӕ, куыд загътон, афтӕ Ларисӕ Черменовна тынг бакуыста, цӕмӕй техникон фӕрӕзӕй дӕр ӕххӕст уӕм ӕмӕ алцӕмӕй дӕр йӕ бон куыд у, афтӕ дзы ӕххӕст кӕны алцӕмӕй дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр техникон фӕрӕзтӕ, мӕнӕ куыд загътай, ӕртӕккӕ рахызтысты информационный центртӕ, зӕгъгӕ, нӕ скъола скодтой ахӕм, ӕмӕ хъӕуы компьютертӕ, техникон фӕрӕзхъуаг стӕм. Светлана Марита, бузныг сымахӕн, абон кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Нӕ рӕстӕг хъыгагӕн кӕронмӕ фӕци. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уӕ библиотекӕ нырыккон кусӕнгӕрзтӕй дӕр ифтонг уа ӕмӕ уӕ тӕрхӕджытӕ дзаг уой ног, хуызджын ӕмӕ рӕсугъд чингуытӕй. Бузныг сымахӕн. Бузныг. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Дарддӕр программӕ «Изӕры рад» кӕны йӕ куыст. Дзӕуджыхъӕуы ӕрӕмбырд сты фольклорон ӕмӕ сфӕлдыстадон къордтӕ Уӕрӕсейы алы регионтӕй. Фестиваль саразджытӕ уыцы форум хонынц ӕппӕтдунеон ӕмӕ йӕ куыд парахатӕй саразынмӕ ӕмӕ равдисынмӕ хъавыдысты, афтӕ сын нал рауайдзӕн пандемийӕйы тыххӕй, уый зындгонд у. Фӕлӕ уӕддӕр ацы культурон мадзал саразын чи рхъуыды кодта, уыдон сӕ размӕ ӕрӕвӕрдтой иу стыр хӕс. Цавӕр, уый та нын сӕхӕдӕг радзурдзысты. Нӕ студийы уазӕг у адӕмон кафты театр Ӕртхороны аивадон разамонӕг Бестауты Георги. Георги, дӕ изӕр хорз. Кӕй зӕр уый хорзӕх уӕд. Кӕс-ма, Георги, уӕ фестиваль хуыйны Алтын Майдан Алания. Раст у, нӕ? Ахӕм ын ахуыр ном цӕмӕ хӕссы? Уый тыххӕй ма иуыл фыццаг ӕвӕццӕгӕн иу дӕсазӕй фылдӕр ӕрхъуыды кодтой ахӕм сылгоймаг Гамира Геделшина, зӕгъгӕ. Мӕ у тӕтӕрӕй, Татарстанӕй. Мӕ уый арӕзта фестивалтӕ мӕ аразы инклюзивон фестивалтӕ мӕ фольклорон фестивалтӕ. Иумӕ сӕ бабӕтта сывӕллӕтты цъус чи рынчын у, мӕ ӕнӕуи сывӕллӕтты. Сӕмӕй кӕрӕдзимӕ бабӕтта мӕ уыдон дӕр фольклор кӕнынц, мӕ хӕдон дӕр. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг рӕсугъд хабар уыди, куы райдыдта, уый. Мӕ йемӕ цалдӕр аз зонгӕ дӕн, мӕ йемӕ аныхас кодтон уыдзӕн сӕ сӕмӕ Ирыстоны дӕр уа, уый тыххӕй ма Ирыстон кӕддӕриддӕр уыди культурон бӕстыхай. Бӕстыхаймӕ. Ныр у регионмӕ. Ныртӕккӕ афтӕ куыддӕр сӕуы сындӕггай-сындӕггай къаддӕр кӕнынц уазӕг концерттӕ. Уазӕг адӕм чи кафы, чи зары, уый тыххӕй ма Уырысимӕ Советон Цӕдисы йеддӕмӕ ма иннӕ фӕсарӕнтӕй дӕр иу ӕрцыдысты ардӕм. Ныртӕккӕ та къаддӕрмӕ къаддӕр кӕны. Мӕ хъуыды кодтам, цӕмӕй афтӕ саразӕм, мӕ алырдгӕй ссӕуой адӕм, мӕ нӕхи Ирыстон феной, уыдон дӕр феной, куыд стӕм, сыстӕм мӕ садӕм стӕм. Мӕ цӕмӕй мах дӕр сӕм бакӕсӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый хорз уыдаид. Уымӕй раст бамбӕрстон, ацы фестиваль саразыны хъуыды ӕрцыди сымахӕн уӕ ансамблы хъуыдыйы? О, уый тыххӕй ма ансамблимӕ бирӕ фестивалты уыдыстӕм йемӕ мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссыди, куыд кусы. Стӕй ахӕм организаци Алтын Майдан. Мӕ хъуыды кодтам, куыд саразӕм. Ну, уыдтӕн уым, нӕхи дӕр фенын кодтам, зӕбӕх фыццаг бынӕттӕ дӕр ӕрхастам парахат, фӕлӕ адӕймагы уӕддӕр фӕнды, цӕмӕй дӕхи бӕстӕмӕ дӕр ссӕуой, феной, куыд сӕрыс, цы куыд дӕмимӕ. Дӕхи культурӕ цӕмӕй фенын кӕнай. Уым, уым куы уынын кӕнынц, уӕддӕр афтӕ сӕрыс, ӕмӕ мах нӕхицӕй уӕлдай кӕнӕм, цӕмӕй сынӕми афтӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ гыццыл уӕлдӕр. Йын куы рцыдысты, мӕ куы федтой, йын цы сын фенын кодтам, ныр уӕззау рӕстӕг ӕрцыди мӕ хъуыды кодтам, цӕмӕй алцыппӕт афтӕ тынг, тынг рӕсугъд уыдаид, фӕлӕ ныртӕккӕ гыццыл кадавардӕр рауайдзӕн нӕ. Ныртӕккӕ федтам, режиссертӕ нын равдыстой уыцы фестиваль куыд цӕуы, мӕнӕ ацы бонты цӕуынц. Йе уымӕй скъуыддзӕгтӕ, зард, кафт, ода музыкалон инструменттӕй дӕр цӕгъдынц сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг. Фӕлӕ ма зӕгъ, пандемияйы аххосӕй фестиваль къуындӕгдӕр рауайдзӕни, уый загътам нӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ, цавӕр фӕндтӕ уӕ къухы нӕ бафтыдысты? Нырма фестиваль йӕ тынджы нӕма бацыди, афтӕ йӕ бамбӕрстон нӕ. Стӕй йӕ саразынмӕ хъавут онлайн хуызы. Цытӕ дзы уыдзӕни мӕ цы фендзысты йӕ архайджытӕ? Йӕ архайджытӕ хъуамӕ бирӕ рӕтты хъуамӕ акафыдаиккой. Бирӕ рӕтты цы хоныс? Нӕ республикӕйы? Республикӕйы. Районты? Районты дӕр хъавыдыстӕм ныккӕнын цалдӕр коллектив. Иу коллективтӕ уырдӕм ацыдысты, иннӕтӕ уырдӕм ацыдысты, аннӕтӕ ардӕм ацыдысты, сӕмӕ хъӕутӕ дӕр феной сынӕми. Фӕлӕ ныртӕккӕ та нын афтӕ рауади, мӕн иумӕ нын рымбырд кӕнын нӕ бон нӕу ацы коллективтӕ. Мӕ иу бынаты ссардтам, кӕм нын радтой сценӕ. Мӕ ӕрбасӕы коллектив, акафы, камера лӕууы, мӕ кафынч онлайн. Кӕсгӕ та сӕм ничи кӕны? Чи сӕм кӕны, нӕ ӕнӕфӕтчы Хуыцау бахизӕд ахӕм рӕстӕг исти, стӕй ницы нӕ фӕнды, стӕй цыдӕр санкцитӕ уыдысты мӕнӕ. Уый тыххӕй сӕмӕй ӕвзӕрӕй ницы ӕрцыдысты, билеттӕ балхӕдтой гостиницӕмӕ. Куыд сӕ хъуамӕ аздӕхой? Билеттӕ уже лхӕдысты, гостиницӕтӕ уже ххуырстысты. Алчи уыдон сӕхи сӕттӕ кодтой едын Буряти, едын Башкири, Татарстан, Мариэл, Ярославль, Ростов, Волгоград, Нижний Новгород, уыдӕттӕ ахъуыдымӕ кӕсы кругтӕ арӕзтой, цӕмӕй махмӕ рцӕуой. Мӕ сын ӕрцыдысты мӕ. Афтӕ сӕ гыццылгай-гыццылгай хохмӕ дӕр сакӕнджыстӕм цъусгай-цъусгай адӕм. Радыгай, нӕ? О, уӕдӕ саразӕм. Ӕгӕр бирӕ адӕм дам нӕ фӕтчы. Зӕгъ-ма, Георги, уӕддӕр куыд ӕнкъарынц сӕхи ӕмӕ цы уынынц, цы вдисынц уӕ ӕмахастытӕй разы сты нӕ уазджытӕ? Йемӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы фыццаг нӕ республикӕ. Уый тыххӕй ма бирӕ ницы федтам, музейтӕ дӕр хгӕд сты. Алцыппӕт у хгӕд ныртӕккӕ. Фӕлӕ афтӕ сӕ фӕракӕ-бакӕ кодтам. Мӕ тыхстысты, фарстой, даже уый дӕр фарстой, виза сӕ хъӕуы, виза сӕ нӕ хъӕуы, ам куыд хъӕуы, паспорттӕ сӕ хуызӕттӕ рахӕссой. Фӕлӕ куы рцыдысты, мӕ адӕм фӕндагыл фӕсӕнч, мӕ дам, ахӕм диссаг никуы федтам. Фӕндагыл фӕсӕнч, мӕ сын адӕм арфӕтӕ кӕнынц. Дуканимӕ басӕнч дӕр балхӕнынц, ӕрфӕрсынц сӕ нӕхи адӕм, кӕмдӕр сын цыдӕр раттынц зӕрдӕхӕларӕй. Мӕ дам, афтӕ дам ӕгъгъӕлӕн мӕ дам хӕдзары нӕ, фӕлӕ мӕнӕ дам зӕронд рӕстӕгмӕ, хистӕртӕ дзурынц зӕронд рӕстӕгмӕ дам ӕрхаудыстӕм, уый тыххӕй мӕ дам адӕм иуылдӕр дам худынц. Мах та дам тӕрсгӕ кодтам, ну тарстысты уӕддӕр. Ома Кавказмӕ кӕй цӕуынц? Кавказмӕ кӕй цӕуынц, тарстысты. Фӕлӕ ныртӕккӕ мӕнӕ нӕма йӕ нӕма дыууӕ боны сты мӕ уже журынч кӕд кӕды дыккаг хатт сӕм ӕрсӕвӕм. Фӕлӕ уӕддӕр адӕймаг тыхсы, уый тыххӕй ма сы фӕндыди, цӕмӕй феной, уый ну нӕ фенджысты, естественно. Георги, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй сты канд кафджытӕ ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ ма фӕхуыдтат этнографтӕм дӕр. Ууыл уӕлдай тынгдӕр бадис кодтон. Стӕй ма къухӕй арӕхстджын чи у, уыцы адӕм дӕр нӕ, уыдон та цы кусынц фестивалы иугӕр ам аивады вдисынц нӕ сфӕлдыстадон къордтӕ, уыдоны хӕс та цавӕр у фестивалы архайгӕйӕ? Уыдон чи рцыдысты, мах хъавыдыстӕм, цӕмӕй ис цалдӕр регионы нӕми и фольклорный факультет, этнографический факультет, кафт, зард, ӕмӕ ахуыр кӕнын чи мина фольклорный сӕхи адӕмы хӕйттӕй. Фӕлӕ ныртӕккӕ мӕ фӕндыдис, ӕмӕ цыдӕр адӕмӕн разурой, къухӕй чи саразы, ахӕмтӕ дӕр ис, ӕмӕ ахӕм цъус рынчынтӕ, зӕгъгӕ, мӕ бон нӕ зӕгъын. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕ? Уыцы сывӕллӕттӕ къухӕй куы аразын чи сты, уӕд гыццыл сӕхимӕ рсӕнс мелкая моторика, зӕгъгӕ, уыдӕттӕ стӕй ӕрцыдысты тынг бирӕ адӕммӕ хъуамӕ уыдаид круглый столтӕ, конференцитӕ. Мӕ хъуамӕ ӕрбацыдаиккой хореографтӕ, цыдӕр ахуыргӕнджытӕ, чи кусы сывӕллӕттимӕ, заргӕ, кафын, инклюзивон чи кусы. Фӕлӕ, ну, уӕддӕр уыджен, фӕлӕ уыджен онлайн. Мӕ уый дӕр хорз у. Нӕ уый стыр программӕ бацӕттӕ кодтат, нӕ? Мӕ уын уый тыххӕй бузныг зӕгъын ӕмбӕлы. Иугӕр фыццаг хатт ӕрбацыдысты, акӕс-ма, цал республикӕйы ранымадтай, Уӕрӕсейы алы рӕттӕй фӕхуыдтат адӕмы, уый тынг стыр хъуыддаг у. Фӕлӕ ма, зӕгъ-ма, Георги, аныхас кӕнут, ер алы адӕмыхаттӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕхи кафыны культурӕ ис, кафыны ӕгъдӕутты элементтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Куыд ныртӕккӕ куы ркӕсӕм, уӕд, ер зӕгъӕм, ирон кафтмӕ хӕссын райдыдтой нӕ сыхаг республикӕйы кафты элементтӕ. Уый фыццагдӕр уал дӕумӕ цас раст кӕсы? Кӕддӕр раджы афтӕ дзырдтой, адӕймаг куы рахизы мӕ куы акафы, уӕд йӕ наци зыны. Ныртӕккӕ та уый зын, тынг зын. Равзарын ома зын у? Тынг зын у. Уый тыххӕй ма алы адӕм шы хам, шы ӕндӕр бынӕтты ахӕм кафт кӕнынц, мӕсӕн, но равзарджы чи кӕсай, чи куыд у, йӕ куыд йӕ буар куыд у, йӕ къахы сыд куыд у. Ныртӕккӕ уый тынг зын у. Иумӕ сӕ сӕртӕ куы нӕ уынай, уӕд ӕвӕццӕгӕн зонгӕ дӕр нӕ бакӕнджа, чи кӕсай у. Афтӕмӕй махӕй дӕр хӕссынц, махӕй дӕр хӕссынц. Мӕ диссаг уый у, цӕмӕй мах кӕйдӕрты кафт нӕхимӕ хӕссӕм, мӕ махӕй та нӕхи кӕфтытӕ хӕссынц. Гермӕ дӕ уӕд хӕрзцыбырӕй афӕрсон, мӕ мын уӕд цыбыр дзуапп ратт, нӕ? Дӕ фольклорон къорд ӕртхуроны сывӕллӕтты ды куыд ахуыр кӕныс? Ӕрмӕстдӕр кӕд ирон кафты, уӕд дзы ирон элементтӕ ис, ӕви ма дзы нырыккон домӕнтӕм дзуапп дӕтгӕйӕ бахӕссыс сыхаг республикӕты кӕфтытӕ дӕр? Ендынӕй зӕгъджан, мах кафӕм ирон кӕфтытӕ. Ирон кафты мидӕг мӕнӕн нӕй, цӕмӕй кӕйдӕр кафт мӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа, уыцы кафтӕй райсут. Уый тыххӕй ма уый раст нӕу. Кӕд ирон кафт у, уӕд ирон кафт хъуамӕ уа. Цы зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрмӕст ирон кӕфтытӕ нӕ кӕнӕм, ӕндӕр адӕмы кӕфтытӕ дӕр кӕнӕм. Мӕ ӕз адӕм ӕркӕнын ӕндӕр республикӕтӕй. Мӕ уыдон уынын кӕнын сымахӕн. Цӕмӕй сомбон ӕз уыдонмӕ куы ныццӕуон, ма мыл фӕхудой. Бузныг, бузныг, Георгий, бамбӕрстам дӕ гайты дӕр ма афтӕ архайыс, дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Нӕ ныхас кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ ма уый размӕ нӕ телевизормӕ кӕстӕн зӕгъынмӕ хъавын, иунӕгӕй не рбацыдтӕ, фестивалы архайджытимӕ ӕрбацыдтӕ, тӕккӕ уын бӕлвырддӕр уый тыххӕй радзурдзынӕн. Фӕлӕ мӕ хатдзӕгтӕгӕнгӕйӕ цы зӕгъын фӕнды, культурӕ у адӕмы цы иу кӕны, ахӕм тых. Адӕмӕн сӕ бон у алы взагыл дзурын, алы гъдӕуттӕ ӕххӕст кӕнын, фӕлӕ культурӕ фадат дӕтты бирӕ мингай адӕмӕн сӕ курдиат раргом кӕнын ӕмӕ аивады фӕд ныууадзын. Цардӕн йӕ алы къабаз дӕр ахсджиаг у, фӕлӕ культурӕ алцӕмӕн дӕр бындур у. Ногӕй та йӕ зӕгъдзынӕн, цардархайды алы къабаз у дзыллӕты иугӕнӕг хъомыс. Ӕмӕ ныртӕккӕ нӕ сценӕйы сымахӕн саивад равдисдзысты Башкирийы минӕвӕрттӕ Сергей Волков, Бурятийы хатыр, Бурятийы минӕвӕрттӕ Сергей Волков ӕмӕ Дарима Султумова. Сӕ зарӕг хуыйны Тӕнтӕ Нютӕг, кӕд ӕй раст загътон, уӕд, ӕмӕ дзы ныхас цӕуы уарзондзинадыл райгуырӕн бӕстӕмӕ. Уӕд ӕз микрофон дӕттын нӕ уазджытӕн, мӕхӕдӕг та уын зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ. Зурхенемахин.